Lef dat alone. Dawg, Cat mi name, bredda, and nine life mi have. Yuh think mi easy fi dead? Dat nah go happen. Dat will never. We a go so. Can hook it behind yuh. Yeah. Back a yuh. So, fi yuh one hook? Of course yuh have hook. Yuh see line weh deh pon it. But yuh really nuh know bout. Why? Seatbelt, look back at mi, man. Bad man, Bully John. So, yuh nuh know mi know a seatbelt a go so. Then yuh must know. Yuh must know. God, cat a smart people dem, yuh know. So di cat dem smart. Now, wah cause yuh fi nuh smart? Mi nuh born fool, man. Yuh coming like rat. If yuh seh so. Yuh will nyam poison and dead. Mi ignore poison, bro. Yuh believe? If yuh seh so. Yeah, man, if mi go somewhere and poison did deh fi mi, yuh cyaan get mi eat. No. Yuh waan know how it happen, yuh haffi go hold mi and drench mi wid dat bloodclaat. Mi nah eat. Yuh ever see how rat thief egg, Bully John? Mi just cyaan hungry. Yuh nuh watch dem. I nuh really watch. Mi watch dem. Teamwork mek di dream work, yuh know. Mi nuh have rat neither. So yuh watch. Mi nuh. Mi see dem when dem a work a night. Thief egg. Weh, which part a fi yuh hole? Weh rat nuh deh? Eh? Weh fi yuh home deh? Norwich. One place. Boy, yuh don't have rat a fi yuh home. Yuh natty, yuh bloodclaat. No, man, or a dirty, dirty. Dirty and white. Grey and dirt. Jesus Christ. Grey, dirt and black. When dat mix, it look bad still, yuh know. Yeah, man. Dirty grey hair. Dirty grey. Dirty grey black hair. Dat cyaan look good, Bully. A farm a disgrace fi true. So him nuh tidy hair? No. Him just tidy skin. Dry wipe. Him seh him do. Yeah, man. Wipe up. So yuh sure seh yuh a go can carry a town, come a town wid wi tomorrow? Yeah, mi sure seh mi can come a town wid yuh. So yuh willing fi travel away, yah, Jer? Yeah, man, wi nuh have no problem from di Gada forward. Yeah, man, wi and him nuh roll tomorrow, man. Jer, now wi get a likkle break. Like how Jer gi him a break weh day. Or him drive go and Jer drive come back. Nah drive di man car, yuh know, bredda. Dat mi know too. A nuh nobody, a nuh Bully John car yuh a drive. A nuh Bully John car yuh a go drive, Jer, yuh a drive di car. It dirty, man. Hey, what kind of argument dat, man? Weh yuh get dat laugh deh from? A war, yuh know, Shanine. Old war. Old war, man. Old war, long time. Prostitute, long time. Sell everything weh him have. Him sell all weh him got. No. But yuh just don't want mi and my selling. Yuh sell breadfruit? Yuh sell breadfruit? Yuh sell breadfruit? Most man a Norwich him come from, yuh know. Him nuh hustle breadfruit, him nuh Norwich. Yuh come from Norwich? Amount a breadfruit yuh sell inna Maxi. Well, that's smoke. Yeah. What? Boys, yuh can go up on di pump. Ah, go up on di pump. Oh, yuh go up on pump? Okay. One likkle bit in yah. It nuh trouble wi, yuh know, 'cause water cyaan carry. Yeah. Must want likkle bit. And a morning weh wi a lef di place, yuh know, lock up. Yeah, well, wi nuh buy gas a town. And this one cheapest place. Yeah, yuh know what, yuh cyaan carry it go a town. Wow, good afternoon. How yuh doing? Good day, sir. How are you? Very bad. I haven't seen you. But him haffi mek sure seh him have gas. Mi see dat over here. Yes, big boss. What? Respect, bredda. Yo, mi general, bless up, no man. 2 grand, sir, please. 90. 90. Then let mi seh, man, and yuh hair waan comb, yuh cyaan come and work, so. Yeah, town. Yuh hair waan comb. Chat, when time reach, so man, so. Cyaan come and people dem work wid dat. But yuh outside a him, Bully? Can buy somewhere else, man. Can buy somewhere else still. Man, I laugh too. Anyway, a town gas cheaper. 4 left. 5. 5. Or 7 o'clock. So if wi lef 5, wi can easy go in cool. Oi, good evening. A long time mi nuh see yuh. Yeah, mi nuh really come yah. True di shit dem. True di shit dem weh yuh come work and work, and mi nuh come yah. Oh? No, mi nuh come here because mi nuh even know seh a yuh deh. Mi nuh, yuh see mi come here and then deh, mi just look over so mi think mi waan see blow out dem. Mi nuh waan, then mi nuh come here come change money and then start mi seh dem nah change no money because mi a Labour, right? Dem a put people business inna politics. Yuh pay already? Pay for what? A who a call it? One ugly boy over there. Somebody deh ugly and yuh? How yuh know seh di boy ugly? Di man look and come here and look and admire him man. How yuh know him ugly? Hello. Can't seh yuh good looking or yuh ugly. Mi tell him seh yuh ugly and him a seh yuh good looking. Tell him what to yuh. Don't listen to him. Yuh need some cute. Yuh feel yuh ugly and dat man, yeah? Yuh look inna glass? Oh. Yeah, yeah, yeah. Matter of fact, yuh coulda all vex if him ugly and yuh too. Yeah, yeah, yeah. Why? Hear her. What a night. Hear her. It nuh easy. Hear her. My word. Yeah, man, Black Boy cry tears up a top Norwich, yuh know. Yeah. Seh, Rusty nuh ugly and him. Eh. And a bias di crowd bias. And gi Rusty winnings. Tek him ugliness gi Rusty. Yeah. And gi Rusty winnings. Weh yuh a seh? Black Boy cry tears, mi seh, Brooksy. Seh Rusty nuh win. Him sure seh Rusty nuh ugly and him, when if Rusty nuh ugly and him, how Rusty fi win? Nuh must bias? Yeah, yeah. Black Boy seh a bias. Yes, no man. Yeah, man. Him seh him certain Rusty nuh ugly and him. So a must bias. Yuh see it, Bully John? Of course. Rusty did ugly and Black Boy? It a bias plus tax. When Rusty sleep wake. Yes, yes, Rusty did haffi go drop. When Rusty sleep wake, him beat Black Boy. Then him wake up. But if Rusty nuh go sleep, him cyaan beat Black Boy. So Black Boy never know seh a deh so him trick coming. Yeah. When Rusty just wake, him triple ugly, yuh know. Yes, man. So him coulda beat Black Boy inna dat likkle moment deh. When Black Boy nuh see. No, Black Boy cyaan see dat. Di judge dem see it. Yeah. Black Boy bawl, yuh know. When mi a tell yuh bout bawl like when yuh mother dead, yuh know, bredda. Tears, yuh know, man. Di man seh him sure seh a biasness, bredda. Him ugly and Rusty. Him sure him win. Him ugly and Rusty, him sure him win. Yes, bredda. Lose to Rusty. Black Boy bawl. Boy, mi sorry fi him tonight, yuh know, Brooksy, but yuh cyaan help him, no, sir. Bredda. Ugly a man and him nuh come. Ugly a man and him nuh come tek him money. Yeah, bredda man, big up unu self again. Border Cat once more. Here a nuh people, a di man dis weh end up a wrong funeral, yuh know. And so, here one a bredda. We waan ask yuh a question right now, cause yuh a go on. We have a nephew weh drop out. Yes, bredda. And we soon haffi go put him fi bury. Yes, bredda. Bawling. Okay, bredda. So when mi a seh mi a go check di eye right now. So weh yuh waan mi do? Start bawl right now? No. No, hold on. Mi a seh something to yuh. Oh. Mi waan know how much di eye charge fi bawl a one funeral. Well, a 10,000 fi bawl, yuh know. Yeah. 15 fi bawl and roll. 20. So dat a my price too. Yeah, 20 fi lie down pon di coffin and nah move. See mi? Weh mi waan yuh do now, mi waan yuh just give one likkle hint a di bawl. How dead? One nephew? Why? Hold on. Hold on, yeah, man. Bredda. Yeah, man. Look like yuh can bawl good at funeral fi true. So when a funeral? Mi a go give yuh a date. Mi a go give yuh a date. Mi a go give yuh a date, yeah? Alright. And mi a come back, come link yuh official. Mi nah bother bawl now, Bully. Yeah. Nah bother bawl now. Mi nuh go bawl, but. Dem nuh bawl, we come fi yuh, man. Man, seh mi nuh fi bother start bawl now, bredda. Mi know yuh can bawl. Yes, bredda. So yuh much a fee fi bawl? How much him charge fi bawl, Cat? Him seh a 10 grand fi bawl. Bawl, 15, and 15. And 20 fi lie down pon di coffin and nuh move. Ah. Yes, bredda. So which one a package yuh a tek, Cat? We a go negotiate wid him. Yeah, man, a mi bredrin, yuh know, man. We grow together, bredda. Okay. We grow together, yuh know. We just want di public know how much him charge. Mi and him, we do. So tell we boy wrong funeral weh yuh go, no? No, yuh see, true. I remember seh, yuh know, A book wi book, yuh know. Wi nuh look fi it, yuh know. So, mi book fi one likkle something right yah so. Mi a look fi yuh now, fi book yuh. Mi bredrin a look fi mi, yuh see mi? Fi book mi fi a ting, yuh see mi? So, round deh so a cook a ting same way. Yuh see mi? A years, man, a long, long time, man. See all Dutty Bully John yah, man. See mi? Yuh a go tell wi one day about di balling. Tell unu bout it, man. Bully John, man. Man, yuh kill mi today. Already, man. Big up di people dem up a England, yuh know. And a mi seh so, yuh know. And a mi seh so, di whole a wi seh so, yuh see mi? Mi a talk bout Manchester, yuh see mi? Auntie Paulette, big up yuhself, yuh know, yuh know it go, yuh know. Yuh see mi? Wi nuh haffi seh 30, yuh know. Yuh see mi? Wi don't haffi seh 40 nor 39 because di 38 bad and a spin. And di funeral deh haffi loud. Yuh see mi? Mi a tell unu seh di funeral deh haffi loud, 'cause mi a go waan do less balling still, yuh know, but mi haffi go do it inside. Yeah, man. So mi rather spend my money and mek a man do it fi mi people. Yes, brother. 'Cause mi waan meet and greet my people. Yeah. Memba good now, man. If mi coulda bawl, woulda tek it work, but true mi cyaan bawl. Yuh a go too ugly. Yuh haffi lef dat alone. Wi haffi use youth weh kinda likkle handsome-ish, yeah, yuh know? Yuh know what I mean? Yeah, wi nah go use yuh, bredda. Yeah, man, yuh haffi, yuh a go dead still, yuh know. Yeah, man. Yeah, mi understand. Yuh a go bawl offa yuh own. 'Cause mi nuh used to money. True, mi nuh used to money. But yuh nuh tek contract balling. Okay. Memba seh a different world. Yuh can come up wid something else, yuh know. Yuh can tek contract fi cough, yuh know, bredda. Like so? Yuh will get beaten to death. No, corona time. Corona time, no cough. Do something else. Mi can put on mi mask. No cough. No cough same way, bredda. Yuh get beat to death. Yes, a hungry man this way. Sneeze. Yuh dead. Yeah, yuh dead. My word. Yeah. Yuh seh, Cat. Eh? A hungry man this weh get pay fi bawl a funeral, and when him go a one funeral, a wrong one him go. Yes, bredda. Yes, bredda. Mi a go tell unu bout dat inna part two. Yuh see mi? Right. Di money deh. Good money fi bawl, yuh know. To weh mi see di money sweet, mi Bully John. Mi hold on pon it tight inna mi pocket. Mi believe yuh. Yes, bredda. Bawl go up hill, yuh know. Bawl go up deh, yuh know. Bawl fi mi uncle. What biggest problem weh yuh did have at da funeral deh, a wah? Family member weh come. Oh, di family member come, and mi coulda kill a likkle bwoy deh, yuh know. Mi nuh know weh dis likkle rass bwoy come from, but him waan coffin fi open. 'Cause yuh a bawl and yuh nuh know a who deh, di female or a male. Mi nuh business, a di money, a di money sweet mi, yuh know. Yeah. 'Cause dat contract balling mi do, yuh know. Yuh don't remember fi ask if a male or a female dead. Contract balling mi do, bredda. Yes, bredda. Wah day mi go over di big funeral, weh one over town deh name? When I go to Yes. Mi not even remember which one, but a one random funeral, mi bawl. Bwoy, Russian, mi cyaan talk to yuh now, mi a bawl, bredda. Yeah. 'Cause Bada dem nephew dead, and mi start bawl already, bredda. Yeah, man. Tell yuh, bredda. So, I go want yuh fi work, yeah. Yes, bredda, nuh properly, nuh, inna him waan mi come bawl, Bada, yuh know, already. Start bawl from early. Yuh boy, man, bawl, so yuh seh di bigger di crowd is, a more yuh bawl. And what di bloodclaat? No, mi just waan know. Bada, mi nuh matter di crowd, bredda. Mi just waan know seh a funeral. Mi nuh matter who, I coulda even dog dead or puss. Balling, dat. Balling, bredda. Contract balling, yuh know. Yo, yuh know, from evening wi a check fi di eye. And drive, wi a drive down di place from evening, a check fi di eye, yuh know, and wi hear seh one likkle something a gwaan yah so, and di eye dead. Yeah, man. So, wi a seh, bwoy, wi waan reason wid di eye, yuh know. Got one funeral weh deh a May Pen, bredda. Mi bawl, mi bawl. Good money, yuh know. Mi just a bawl all mi account money. Mi pocket up back and bawl over again, yuh know, Bada. Good coconut dem, yuh know. Yuh know di native coconut deh? Native deh weh a dry. Yes, bredda. Then suppose mi come, and when mi did a see a bawl, di feelings catch mi and mi start bawl too. Yuh nah share di money. Mi nuh matter if yuh waan bawl, mi nah share my money. Nobody nuh pay yuh. Nobody nuh pay yuh, bredda. And mi alone do fi mi something, yuh know. Bawl offa yuh own. Mi nuh need crowd fi bawl, yuh know, bredda. Mi bawl pon mi own, bredda. So yuh feel seh yuh can bawl better than mi? All yuh do, when mi tell yuh wah yuh do. Yuh see? Funeral day. Give wi a likkle piece a bawl, yuh know. Rasta. Watch ya. Yuh cyaan bawl. Love mi, I love